Antuk malem ngawerdiang sastra dresti. Mangkin titiang. Inggih, para pangrenga sinareng sami, sangkaning wiakti meled manah titiang, né mawasta nglestariang seni lan budaya Bali antuk magagitayan. Nah. Jagi mangaturang gita. Ring galahe sane becik kadi puniki, titiang mula gumanti jagi ngatur uningayang indik gegitayan. Nah. Bima swarga gitane. Carita sane jagi gurit titiang ne mangkin, boya ja wenten tios mamurda Bima Swarga. Mangda wenten anggen sulung. Tetuek titiang ngaturang carita puniki, boya ja wenten tios, mangda wenten anggen minakadi sesulung. Kala nangun yadnya suci. Kaanggen suluh ritatkalaning nangun yadnya sane dahat suci nirmala punika. Ngupakara Sang Hyang Atma. Inggih punika rikalaning krama jagi nangun yadnya, ngupakara minakadi Sang Hyang Atma. Mangda polih linggih ayu. Pangabdin titiang boya ja wenten tios. Mangdane Ida Hyang Atma sane kaupakara polih linggih sane becik irika ring niskala. Swastiastu. Anggen mungkah mugi sueca. Pinaka pamungkah atur kawitin titiang riin antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Ratu. Banget wiakti titiang mapinunas. Dumugi Ratu Betara minakadi Sang Hyang Aji Saraswati nuntun sikian titiang ritatkala titiang urip utawi makakitayan. Mangda luput sarwa wigna. Tur maning dumugi Ratu Paduka Batara nulak sarwa wigna sane wenten iriki ring jagate samian. Inggih, suksma. Om Santi, Santi, Santi Om.